Is kiyyin afrux-anu ur as tsugrt walu? Qis ra bdda ttiniɣ ɣzif-ad aygalli-f. Ma is trit ad as-skrḥ nkki? Iya lmadani igllin ad t-najj ar ka isnuful. Lmadani. Iddaḥ lmadani. Hati 1000 n ddur ad am-nniḥ. Lmadani iga ɣiklli rig. Ad fell-as iɛfu Ṛebbi. Wa hati ur as-ssugrḥ walu. Awa mamnk za? Ad t-najj a ikkat mddn s iẓran. Ad aɣ-iskr kra n lmuṣiba. A gitnɣ ṭṭṣan middn. Waxxa lalla, hayyi rad ftuḥ. Ad ẓraḥ iḥ ufiḥ ma it-ittawin dar uḍbib. Ya Ṛebbi. Bismillah. Bismillah. Ya Ṛebbi. Ṣafi a lalla, ufiḥ lḥell. Rad t-awiḥ dar gma Ḥberrcid. Ɣiklli ra gis thnuḥ, nawi-t dar uḍbib. Awa ɣiklli tccat iɣ trit a ijji. Yallah, iwa smun-as lḥwayj-nns. Hati rad ftuḥ ad ẓraḥ ufiḥ ma t-ittawin. Awa jj-it ar kud nna izri lɛid. Hati ur as akk iqqam ayad. Awa smun-as bɛda lḥwayj-nns. Addaḥ ur ttiniḥ ɣassa d ṣṣbaḥ. Ar kiḥ ttuḥ. Hati awa skar a nkk. Hati ur a nzdɣ. Awa hati bɛda ɣ berra. Waxxa. Bismillah. Bismillah. يعني مش عايز تتكلم؟ لا هتتكلم. Mamud aɣ tfekkart? Ẓriɣ ɣir tsiyt. Hal is tseqsat mamud tfekkar? Ha lɛid yucka-d. Aḥuli ur ta t-nsɣi. Lxedmt ur rad aɣ-xellṣn ar d-izri lɛid. Hal is tseqsat mamud tfekkar? Tɣẓant. Taǧǧart-nneɣ ufella tesɣa aḥuli s 40000 ryal. Ula argaz n Keltum isɣa aḥuli s 44000 ryal. Ma teẓrit, ar is ur tseqsat mamud txemmem. Ar txemmem zzher lli dar ur illi. Ḥtta kemm tura tqenɛet. Max ur tskcmt dar gma-k s tmazirt tawit gis aḥuli? Iya, bac as daɣ nnan hat aḥuli-k ad t-id-yiwi. Waynni tɣẓant. Ifu kan ad tḥellilɣ gma, ula ar tḥellilɣ kra n yaḍna. السلام عليكم أ محند. عليكم السلام. Ẓriɣ kan ar d tazzalt. Ma k-yaɣn, yak labas? Ar kid ttɣawalḥ. K ṣṣbeḥ ad teftut. Rad nit ftux, ar tteqqleɣ ɣar sbel lḥaǧa d yawi yat laman, rad tt-id-ux ncallah. Yak trit lfila zik ṣṣbaḥ iɣ t-inna Ṛebbi. Ma iga? Awd a Mḥend, ma rad ak-iniḥ. Riḥ ad awiḥ lmadani s Berrcid dar gma, bac ad t-awiḥ dar uḍbib. Ifulki, illa da ma nteqḍu? Iyyah awd a Mḥend. Riḥ iḥ akka ihda Ṛebbi, tasit ar lfilaj. Awa ma rad ak-iniɣ a Dda Belɛid, yuki ixla, ar ikkat s iẓran. Ur igi ma tsmun xdmt-nneɣ ṭṭunubil. Wah, hiya ur gik ma ntḥukku. Ɣadli sakin aḥ icqa fell-ak. Ɣar samḥ-iyi a Dda Belɛid ddurad. Max ur tẓerrat kra n l'ambulance? Awa ma rad ak-iniḥ. Sswiḥ iman. 70000 ryal ay iḍalben. Awa rja gik Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Rja f Allah. Ɛumar, kullu d bu ṭaksi ad tẓrit, ḥtta yan ur ad ak-yas alqaɣ. Wah, manik zeɛma? Ya ɣilad nekkni alqaɣ nufa-t, ixṣṣa ma ɣ-t-ittawin s Ddar Lbiḍa. Waxxa, isma tskart qqel sraḥ iffeɣ. Mamu trit a lxencal? Tamazirt-ad, kullu mad ur tskrt s tḥraymit han ur illi. S manik? Ɣilad ra neftu, rad nas alqaɣ-an ra t-neg ɣ wa lxenca, nawi-t s ṭṭaksi, bac ḥtta bu ṭṭaksi ad ur issan ma gis illan, ar tlekm Ddar Lbiḍa. Awa xtad, ur telli ɣ ugaynu. Wa yallah a usidi. Yallah, bismillah. A Laṭif, a Laṭif, a Laṭif. Ar tura ma kint teɛtaqel ḥ tmazirt-a. Max a gma, ma k-yaɣn, yak labas? Ddiɣ s Mḥend, ar fell-i ismummuy, ur ira iyi-t-yawi. L'ambulance, nnan-iyi 70000 ryal, irwas ukan is ra skraɣ ɣiklli s inna Mbarek. Max, ma s ak-inna? Inna-yi a siti, tgtt-in ḥ lxenct, tkreft, talt s taksi, tawit-t s Berrcid, nekk ur dari lflus. Nikr, nikr zigis, nikr lqeddam-inu, zigis. بسم الله. وا كشم ا دا بلعيد، كشم. بسم الله. بسم الله. عاوني زايوي، عاوني. غير الخاطر، غير الخاطر، غير الخاطر. بسم الله، غير الخاطر، غير الخاطر. واخا دي الزايمة يا. بسم الله، غير الخاطر يا بنك. غير الخاطر، غير الخاطر. أهلا دا بلعيد. اس مقورن اد، مرحبا بك. أوا لا كم يسربح ربي، هيا حنوش كدا. مازال لا فاطنة ولا صحت نكي. أنا برد من الله أرتقى على خير. سمحت غير الدورة نوش كدا كن صدع. المدنة ديوي هاتي خلا. مازال مدني. هاتي. ما خليتي تقيس الخنشت. القيس تقوت. أوا فسي بعدا الخنشت ا دادا، أدوري باقي ولن، فسياس. بسم الله. أمزاي لي غوا. بسم الله. اش؟ ما يقا غير؟ يزمر ا دا بلعيد، ور يقا المدني. منوا؟ واك واك. نكي سوفو سيناتني قال على الخنشت. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما على تيني كاي كرا يا بني راه عادي كدبعا كايونو. يزر دادا مسكين، يوي ياخد يزمر العيد، يراقي خيامز. وهو يوا، واك واك عباد الله. قافو سير السنقاح الخنشت. يزيد شي حفرزيز ولا ما يقا غايا؟ هاش؟ أشهد أن لا إله إلا الله. ما يقا غايدا؟ الله يرحم والديك الشريف. على سلامتك عمر. أكم يسلم ربي، ياك ور نماطل؟ ليغ تقضيت الغرض وتماطلت. ياك ور تمرت غير غراسن، ماني كان أيت تمازيرت؟ أيت تمازيرت كلها فلام تسلامن، إما جرتي غراسن، غار جيت وحدوت. إني بعدا، ماني غراني نقال قاغا. أو كتي بعدا الخنشة دا تنزر. كمل ما يتي دي التاسين. أي اللي غير ما يسكر غاس غيكا. ولا تيدور كاع الخنشة دي التاني ولا يتي دياوي. أوسي، أوسي، أتي مسيتي. ما يقا غايا؟ القا، وحق الباب لا القا. نكي سوق وين التني كان غوا الخنشة. ما دابا تيني تي ربي ركا زايد. خلي سهلي بدل. كي تجي داك الزر؟ كي يجي داك الزر، كي تجي داك القاع. هاتي دا السولي بادل. يزنك، وين يزنك كان وري مالا تغارتو ويو؟ هاتي القا غان. هاتي دا السولي يا القا. هاتي القا غني دا هي. هاتين، هاتين. ياك غان. هاتين. صافي، صافي. غار شو هليك يا راس العيد، راه داك ما يقان القا ولا ما يقان الزر. زرا وما تسكري تموكري ساد هالغاية نكي وريتي قبل العقلينو. بلاتي بعد تنفل غلبيت وزور باش تفوغ هذا زداوي غلفصا ما يشتا. ماني كدي دي سفلت وحدي. كميت الجنون، كميت القاغاتا. نكي بعدا ورا غير دكاو. زيد يشم. ها. ها البلاصة. عندها غتجاوز. سنت. نكي هنورو من غنكي يستجيت بنادم. زيدون، هنكي راه داك غرس والله واخا اللي تخصيفتو بلينكا. يزلي كي غيكا غيزم. كي تاكزا. عارف دار درت العاب ديك الفاضل غلي غزورة. وقال لك. هاتي غير دخلي تيختني تيسرا كاجة. وزايدون، يستكي لحك هو اللي يد لي من الصفت غتيلي تابلاتين بنادم. ورتلي تختيكيز، ورتلي تخطورة ما بعد نش الزردة. سول مناكو، العيد مقورن. عالي غادي يشكي العيد مقورن، عاد تيلي تكي الصفت بنادم. هانا راك كانوا راك زكيل. راك يسكيل الزنانة تاو. قان تكيد، الزنانة تكيد قان. زنانة؟ ريغ زنانة. ريغ بوعويد. ريغ أغرو. ريغ الفخ. ريغ التاهل. التاهل؟ تريت الفص. واخا. تريت الشمندر. واخا. تريت أغرو ميقورن. واخا. إما الزنانات. هاني زرات نديك سكر. ولا نديك سكر ها. سلاتي، راه نديك سكر. هو. زنانة. ما رزان سكريت مكري سادة، غدا بالعيد. ما ميزات تخمام. غدا كان جاورة. نسموني فاس نخن جاور. ما خوروني باين مرة تسكرم. أتمشم سمازيرت راه ما القاعد بابنس. تسقم سلمداني تاويمتيد. ما زادني كي دا بالعيد. ودا بالعيد. ها. ها. ما كا غاين. واني غاك، ملي ما راه نسكريو القاغا دغيلا. Ad sul ur tini ma lqqaɣ. Ha lmadinin inna. Wah, lmadinin kiyyi la iskiwn. Ma ttinit a Dda Belɛid? Is as illi iciyyer lḥal. Hati in ca Allah rraḥman rraḥimin rad sul izri lxir-ann. Iɣ iga ɣayad ɣir ttciyyir, yufa Ṛebbi ma t-ittdawan. Awa zɣ dar ma rqiyya. A Ṛebbi iḥil-ak kra tɛetteq sers. Awa ra nẓer Lalla Ṛeḥma. Allah iblis xllit kimma ula Lalla Ṛeḥma. Hati kunni nnit ag yiwen ur ilin. Imma Lalla Ṛeḥma ma s-tt-yaɣen? Mnck n yan ad dars iftan iwi-d Ṛebbi ccafa ɣ ufus-ns. Tɣzant. Hati Lalla Ṛeḥma, mnck n yan a mi tga ssabab, ay lliḥ texla tgemmi-ns. Fis a Ḥasan, ajj a ḥ-gma. Min iɣ tlla Lalla Ṛeḥma id aylli s a ttinit? Ur akk bahra taggugt, tlla ɣar ɣid. Ɛlah a yelli-nu, Lalla Ṛeḥma tẓḍar ad trar lmadani a ig alqqaɣ? Alqqaɣ a ig lmadani. Max ma txṣart a Dda Belɛid? Jrreb hlek-iyi, ɛlik ya mulana. Lalla Ṛeḥma uggar a mi tẓḍar. Teslim? Imma a yelli Lalla Ṛeḥma, is rad d-tacka ar ɣi bla dars nfta? Ra sis nṣrf, rad d-tacka ar ɣi. Ajlwi. Wa, tigla, tigla. Wallah ila tigla. Ma tskart a yelli-s? Alqqaɣ lli manik a illan ɣ sṭaḥ? A fell-ak iɛfu Ṛebbi a Ɛumar. Hati ajlli yan ur d alqqaɣ. Waxxa. Iɣ ur igi ɣwann alqqaɣ, manza izd alqqaɣ lli d iwiɣ nekki ɣ tmazirt? Irwas is k-ixṣṣa kra n ṭṭalb kiyyi a Ɛumar. A lalla, iɣ illa ṭṭalb, yack-iyi-d iɣ trit ɣar kra f ulqqaɣ ann a sul ur igi amksa. Ma illan amksa? Kiyyi? Uhu. Kemmi? Uhu, kiyyi ur tgit amksa. Kiyyi alqqaɣ inu ad tgit. Ini bah. Ini bah. Bah. Ini bah. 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 Hitti kiyyi, hitti ula kiyyi ɣika. Ini-as teslim. Slim. Ini-as teslim i zwad ad tekcem. Slim. Hawa tid lmjemmer. Manza alqqaɣ lli ɣ ra nsker bnadem? Manza alqqaɣ? Ini a lalla, a Ṛebbi a lalla, a kem-isserbeḥ Ṛebbi. Is tḥemmel ad iyi-trart alqqaɣ ann a is ur ig lmadani. Ad am-irḥem Ṛebbi lwalidayn-nnem. Lxir-nnem ur s ar tettuḥ g ddunit ula lixert. Fis! Yiwi kra ig lmadani. Kullu ma dar ittili s lbaraka n Sidi Bumlal. Ini teslim, ini teslim. Teslim. Teslim, a lalla, teslim. Ax a lalla izimer. Ḍebber-d is teẓra mad a tskart. Yallah, kunni ffuɣat. Adjat-iyi dis waḥdiyi. Teslim. Teslim a Sidi Bumlal. Manza kun a igzzarn, Derdaḥ, Turcan, ḥaḍrat-id. Ad nsurr alqqaɣ a ig lmadani. Ffuɣat, ma s ad teqqlem? A Ṛebbi a lalla Ṛeḥma, a yis ur gis ur tfelt ma irwasen alqqaɣ. Teslim, samḥat a s-iga ljahil ur issin yal. Han a lalla Ṛeḥma ur ttut askiwlen. Nniɣ-ak ffuɣ! Hak min dils. A Ṛebbi ay alqqaɣ, izd nit alqqaɣ ad tgit niɣ d uhu. Ɣar iɣ tgit lmadani, tsawelt. Ad yiwet ajjit ad tnḥiccim, ɣ ajji ad ṣewreɣ rrezq-inu. La, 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 lɣwad ur gin tin bnadem. Zayda uddi tin. Teslim, mara d awa tskart. Teslim. Ma d-igguran? Ṣafi a lalla Ṛeḥma, is iga ulqqaɣ-inu lmadani? Ṣafi? Illa darun ẓẓar. A kem-isserbeḥ Ṛebbi a lalla Ṛeḥma. Mara d-is a ssuzuyd ɣar imik, ra igi gis. Ad am-ixelleṣ Ṛebbi. Ay ɛezzu Ṛebbi ṭṭelba. Awa ɣilas, awyat s kra n lbit, teqqnem-t-in gis, ansi s ur taggam, ar d-igi lmadani. Waxxa a lalla Ṛeḥma, a kem-isserbeḥ Ṛebbi. Ad am-ixelleṣ Ṛebbi, yallah a lmadani-inu. Lmadani, zid a yiwi, zid. Zid a lmadani-inu, zid. Zid a yiwi, zid. Awa la ilaha illallah. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. غفر الله لك ولجميع المسلمين. آمين والحمد لله رب العالمين. Ḍif n Ṛebbi a sidi. Hati inna Ṛebbi ɣ lktab-ns: إذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. Ini صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Ɣikan. Sidi, uckiɣ dark, tlla dari yat tmukrist. Ini tteslim. Hati zzawit kullu ma s tt-id iqsadn ur ra ixiyb. Sawl, ini ma trit. Hati sidi Bikr wanaya. Lqist-inu a ṭṭalb tugra ma yadlli s a ttinit. Nekkin a igan asafar n kraygat tamaḍunt. Dark lɛkus ɣ wayda-nk, amddakkl-nk, tigmmi-nk, dark lɛkus ɣ ssafar. Ar tggant ar d-tɛqqlt, tafd agayyu-nk ibzig, ur a tɛqqalt, ar tettut, ar twargat is a k-ṭṭayn, ar twargat is a tẓallat, tiwurga lɛfrit. Ccɣel a ṭṭalb, wah, max tgit lbumbiya? Nekk a sidi Mnṣur, sɣiɣ yan izimer ɣ tmazirt, awiɣ-t-id, lliɣ ra t-id-awiɣ, giɣ-t ɣ yan walxnc, lliɣ t-id-slkmɣ iɣi, ɣar rẓmɣ lxnc, afɣ-t-inn iga rjli. Iga ameksa. Ayyih, tckkit s urgis! Yucka-d dari yan urgaz ḥtta ntta ɣass llina, yiwi-d yat lkaṭkaṭ ɣ lxarij, tlkm-d ɣi tga s bicikliṭ. Aywa a ṭṭalb, mad is tskrt? Inna daɣ ma tskrt, lɛazima. Ɣriɣ fell-as lɛazima, ar aqraɣ, ar aqraɣ, aylliɣ tga lirkaṭ. Imikk ukan daɣ, siɣ tga Palio, lmarka lli n ṭumubil lli d-iggran. Imikk, ur ssmaniɣ nn zriɣ d lɛazima tg dépannage. Urriɣ ar daɣ aqraɣ, ar aqraɣ, bḥra u bḥra, aylliɣ ka ur tgi lkaṭkaṭ. Wa ṭṭalb, nekk hann ur riɣ lkaṭkaṭ, ula riɣ traktur. Nekk alqqaɣ inu ka d riɣ, ayyi ur risɣ ɣiklli s tt-inn ikka. Ṣafi. Ini tteslim. Tteslim. Ini tteslim. Tteslim. Yallah, kker guddam inu, ad ẓreɣ lejnun-ad mad ran. Laḥ kullu ṣṣifat mmi daɣ ad tilin, bla tin bnadem, aqq lhujum iggutn aya. Yallah, sir, ha ilkmɣ-k-in. Yallah. Nekk giɣ amexlaw, yak? Iɣ giɣ nekk amexlaw, imma ɣmmi ma tgit? Hati rad ak-d-awiɣ lefḍur. Mad am iḍarn? Nekk ur riɣ ad fḍreɣ, riɣ ad cceɣ imensi. Wah, ad tecct imensi zik ṣṣbeḥ, imensi ad tecct tameddit deg wass. Ala, ala, nekk ay issnen, ur d kemmi. Nekk riɣ ad cceɣ imensi zik ṣṣbeḥ. Cceɣ azal lefḍur. Akud nna rad greɣ, cceɣ imekli. Iwa, mad am iḍarn? Ṣafi, lweqt nna trit tecct imekli, lweqt nna trit tecct imensi. Bismillah, bismillah. Hati nniɣ am ur ra tfist. Ha! اش دعوة؟ زيد ا الطالب، زيد، زيد. Ɣir nekkin ɣ d amexlaw ad ɣ tgmmi-ad. Hati lqqaɣ nn isawaln ɣikann ad gan. U zaydun nckr Ṛebbi, nḥemd as lli aɣ tucka ɣar ɣ luqqar. Yallah a ṭṭalb, skr tawuri. Bismillah. Ma trit? Allah ar k-innumex. Idruz ma igiṭṭum. Ɣwad, ikka igan asafar-ns. Mrad d-izdi Ṛebbi lmaṭel ɣer s imik, talla nufa-t-id iga aserdun. Hayyi ikka ad dduɣ, ad d-awiɣ kra isafaren. Masasa s nnegraw. Iskida, iskida, tajjut tili tɛqel. Hati nniɣ-ak, han tẓrmt s lɛemr. Ur ra tajjit a gma mk ar d-ilkem lɛid. Ɣar ṣber, hati ijj n win, hati iqqen srk. Ɣik ur tɣarit is ra tnjmt. Is tsslat a yalqaɣ-inu? Lmadani ra ibḍa, lmadani ra ibḍa. Lmadani ra ibḍa. Iwa s alqaɣ ad is as isker Ṛebbi ɣika, ɣar bac ad aɣ s isimen manik tgga liḥsas ulqaɣ dar lɛid. Is kiyyi ur trit ad tilit d lɛaql-nk, tẓrit jju kra ulqaɣ ism-as lmadani? Han txulit kemmi. Han ilqaɣn, illa gisn lmadani, illa gisn Ɛumar, illa gisn Muḥmmad, illa kullu ismawn llan ɣ ilqaɣn. Aywa yesser Ṛebbi, ur fell-aɣ tacetkat. Lmadani, ibayn gik a wi s trit aɣrum. Hatay wi ra k d-yack uɣrum s ur d warga lli dark iɛzzan. Hatay wi ra k izri lḥal. Mecka a yiwi a ibadln ig zeɛḍuḍ. Inna yadlli yan ṭṭalb, han kullu ma ur ittẓallan ar t-ittbaḍal Ṛebbi. Inna igellin n Sidi Ḥasan, ad t-irḥem Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Inna Sidi Nnbi, taẓallit n Ṛebbi fell-as: Han ur a ttarant lmalayka f kraḍ midden. Walli iṭṭasn, d walli ixlan, tazzant meẓẓin. Han a yiwi ɣaynna f uk ur tẓiyyar ad tẓallat. Acku txlit. Awa hak a yiwi imikk uɣrum hak. Hak a yiwi-nu, hak a Ṛebbi a yiwi-nu, hak imikk uɣrum. Inna ḥtlit mecka tekkit ur teccit a zzin-inu. Hak a yiwi-nu, hak. Hak, hak, lḥurma a yiwi-nu, hati tebbi tasa-nu, ur ḥtta timma ur a tuggan, hak a yiwi-nu, hak. Ack taki isɣi, daki iɣi. Yalla, skrat sservis. Ur tajju, ur ta. Idda lmadani. Idda lmadani. Manza lmadani? Manza lmadani? Manza lmadani? Manza lmadani? Max lliɣ ur trit ad tṭalbt tawuri-nk? Max lliɣ ur trit dar tarwa-nk? Ack za, ad bɛda tgit kiyyi. Ɣas kunt mnada ɣer txaṭert, hati ṭṭalba ad d-tjemɛet, ar ɛecra kun ki lejnun. Ṣafi, wa d ad aɣ-iṣṣerḥen. Ya duri tḥeccam. Yaw, yaw, yaw. Hati kiyyi, kiyyi a s-tiskar n uɣrum. Imma nekki, hati ẓuẓ d tamddakklt-inu. Walaynni, isuḍ ɣef fell-ak Ṛebbi ɣ tasa, s iɣ d-yucka wass n lɛid. S iɣ rad ak-ɣerseɣ, walaynni nekki hati ur fell-i illi walu. La faute, hati tink a tga. La faute tinu a tga? Max rad iyi-tqiyt lbruji? Ar bedda ttsuɣuɣ, ur jju dari lpirmi. Lliɣ zun meẓẓiɣ, isker-iyi bba taṣeffart, ar bedda ttṣeffareɣ, ur jju isri ibedd kra, walu. Taqqurt-ad, ra stt-kemmleɣ talgi n lɛid. Teslat-iyi, talgi n lɛid, ha. Nekki ɣad nekki gga mmi ad yekcem agayyu-nu, wa arjli mecka d la ifadden-ns. Ẓriɣ g ugayyu-nu, ar aqraɣ ayla kullu nsra, walaynni lɛaql-inu ar iyi-ittini ɣwanna alqaɣ a iga. Issul darnɣ illa zzhr lliɣ illa ɣ ṣṣift n bnadem. Ar tamrad d-is illa ɣ ṣṣift n kra usurdun mani ɣ ra tt-in-tqqent. Ad am-iɛfu Ṛebbi, iɛawd iyi ṭṭalb yat lmuṣiba tejra, inna am yan ssiyid iwi-d yat ṭumubil zi lxarij, ɣar issekm titti ɣid tg lpikara. Aywa, ma za isker ṭṭalb? Tenna daɣ ma isker. Lɛazima. Ar izzeɛzab, ar iqra, ar iqra, ḥra ur t-iwrri tga ṭṭumubil lli s-ttini ad lli tekka. Mra issen sidi-k Menṣur ma isker, zwar t-isker ugayyu, sir ffuɣ d awi tafaska. صباح الخير دادا بلعيد. صباح الخير أ گمانا الحسن. Is sul tufat cwiya؟ والله وين ar nckr Ṛebbi, الحمد لله. Iwa الحمد لله. اللهم لك الحمد. Rqiyya, is nn tekfit a yelli lmadani-nu kra ma s a iṭṭef dar? Ɣar thanna a dadda Belɛid, hati fkiɣ-asn ukan lqecc n lxeḍrt. Manwa? Lqecc? Taḥeggart ukan a yaya. Uhu a dadda Belɛid, ad ur tfeqɛat, ad ur tfeqɛat. Ra sul iɛdl wawal iɣ t inna Ṛebbi. Ya, ur ikmni. Trit ad tcct? Trit atay? Ya. Trit lḥelwa? Ya. Ur jju ẓriɣ. Ur jju ẓriɣ nekki kra ulqqaɣ issan lqhwa d watay. Ṣafi, ur isul iɣama, abla ad ak d-awiɣ lkumpli d lgrafat. Tskrt ajmil. Awi-d ula ṣṣebbaṭ-nni ur tettut. Ṣafi, ɣad a trit. Ini-yi beɛda, is sul tɣrit i ṭṭalb neɣ d uhu? Wellah, ini-t-id beɛda tsektit. Alu. Si Menṣur. Anzakin. Labas dark? Bixir. Lḥemdullah. Cuf, ur tufit ad dari tezrit? Zri dari, zri dari, ad ḥtajjaɣ. La, la, ḍaruri ad dari tezrit. Ha? Ṣafi, waxxa, ra n-zriɣ, ṣafi. Hiya kiyyi ur tufit ad tezrit kiyyi? Waxxa, yalla, ṣafi, hati ra dark zriɣ ɣilad nit, yalla. Waxxa. K-iɛawn Ṛebbi. Is ma tskart, hayyi ra d-wriɣ ɣilad nit. Wakkuk, ma ra tskart nekki d umexlal wad waḥdi? Ma d anta tksut ma xra nzdaɣ, hayyi ra d-wriɣ ɣila. Ḥanan, ma kem yaɣen? Mani trit, mani s a tsmunit lbaliza-nm, mak labas? Sawl, ma kem yaɣen? Ittingigi, izwar-iyi dark umexlaw, ur sul dark swiɣ walu. Ini-yi alqaɣ ad am-t-id-aɣ iṭeyyren. Ṣafi, had ur sul iɣama walu. Ya wass sul iɣama i lɛid, ra gis thennat. Idis agi k itnaẓ ugayyu-nk neɣ da tsiggit ma ɣ tnaẓ? S manik a Ḥanan? Ɣir nekki neɣ d amexlaw ad ɣ tkemmi, han rmiɣ. Awa ṣafi. Awa ṣafi, wa fsi igrwalen. Hati iɣama sul ɣar ya wass. Izɣar alqaɣ-an, stennaɣ gis. Ṣafi. Ɣila, ɣila. Hakka wa, hakka wa, hakka wa, hakka. Ar ak bedda ttiniɣ kiyyi, han tzerbt s leɛmer. Kiyyi han ur ra tcawrt ar d ilkem lɛid. Kiyyi, irwas is rad ak, wellah a waldik, amra dis txellṣ. Wellah a waldik ur sul gis inṣerreḥ. Ula ra gik ins. Hiya ɣikka, nekk ur sul giɣ alqaɣ. Isem-iyi alqaɣ lmadani. Ixṣṣa-yi ɣir ṭṭalb. Ih, ṭṭalb a k-ixṣṣan. Ṭṭalb-nni k-ixṣṣan. Waynni ur tad yucki ṭṭalb. Is ma rad ak skreɣ. K zwar ɛeddbeɣ. K zwar ɛeddbeɣ, kif ad d-yacki ṭṭalb. Bac ad gik sittiɣ tabaslit-nni gik illan. Teslat-iyi? Acki. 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 قال لك الطلب. شنو الطلب؟ Ma tskart? Ur jju ẓriɣ ilqaɣen mur ifad. Ma tskart? هذاك هو. Bac ad tsunfu. Ad tsunfu? Ih. Cuf ṭṭalb ixṣṣa. Ixṣṣa ṭṭalb. يلا. صافي؟ صافي؟ Ur rad ɛawdeɣ, ṣafi. Ur d-yacki ṭṭalb, ikemmel-ak ɣaylli k-ixṣṣan. صافي. سي عمر. مرحبا. كيف؟ لاباس؟ لاباس؟ عليك. بخير. عليك كيف؟ الحمد لله. مرحبا. Ma ɣ ur tcmt tazwart? Uhu, ya Ṛebbi, llah ixlef, hati lweqt ɣas tkemmel ɣ msayli ḥtta lɛid, hati tessent ukan ur sul yawin walu. Waxxa, uhu, hat ɣer ṣṣeḥ. La. Ih, ɣer, ɣer. Ad nttabaɛ lgddam alammi n tgmmi, nẓr lfqih ad nnit ma rad aɣ iskr. Wa fis ad aqqn imin. Fis ad aqqn imin, ma ur tinit lɛib ɣ-ssadat, han da ntagad, han cqqan. Dak lfawuc. Snnat. Awa hati ɣik ad ak igan. Wallah a baba-k, ur dik tniyaraɣ ma ɛad aɣ tgit alqaɣ nican. Lliɣ bahra idɛa, Ɛumar is iqqur ugayyu-ns. Ur a itfham. Ɛumar iɣ illa ulqaɣ ra ig bnadem. Ma is bɛda inna argaz iga axyul. Waxxa. Awa inna-k alqaɣ iga argaz. Ɣaylli jjid ur ɛaqleɣ x ttarix n bnadem aya. Zgak akyi ad skreɣ ssabab. Ad ur gaɣ taḍsa. Fk lxaṭer. Fk lxaṭer. Fk lxaṭer. Cawr. Aɣassad. Giɣ ak askawn. Askay xti n Ṛebbi. Rad ay yaɣ taḍuḍ. Ur ad dik wass lɛid ay lkem. Ar kiɣ kullu. Yak tufrent ṣṣurut. Ur itxẓart. Tikkel xemtin ukat skreɣ. Aɣrum-inu ukat ssnwaɣ. Ntnin iran ad tektaḥuli. Tlata. Mani ɣ illa lɛilm lli ra ibaddel bnadem ay izimer iɣ ur nessexdem taḥraymit. Waṭṭal. Ur rayn ma iɣan. Ur ra dik nkkir alqa ar tgt kiyarɛem. Lmarad. Rak sfiɣ, rak bɣuɣ. Ur rayn a ṭṭalb tayri wass lɛid. Qarrayni, maliḥayni, ar kiɣ kullu gik tufren ccruḍ n tfaska. Ay yefk Ṛebbi taḍuḍt. Ay yefk Ṛebbi zzay. Allah baba-k, abriɣ. Sidi Ɛumar. Nɛam. Wa Sidi Ɛumar. Nɛam. Ṣafi thenna. Tadeggat, ncallah, ra kullu tgim ilqaɣen. أعوذ بالله من الشيطان. Ra kullu tgim ifullusen. Ṭṭalb. Akka ɣ tfuɣt ad tkecmt ɣ tejmaɛt, yak labas? Zeɛma riɣ ad ak-nniɣ, tadeggat, ncallah, ra yizimer ɣikelli sidi tesɣit. D sul ra izzayed n lekwala. Yak a sidi. Ad ak awddi ixelṣ Ṛebbi a sidi Menṣur. Wallah ar iyi-tfukkit. Ad awddi isker Ṛebbi s leḥsab-nni. Awa ini teslim i sidi-k Menṣur, lli igan asafar i tmukrisin zud xtid. Rẓem-iyi ad dduɣ ad inuri d akk bahra yaɣ. Teslim a sidi, teslim. Awa nsi s taggat. Teslim. Rẓem. Teslim. الله يهنيكم، بارك عليكم. Teslim a sidi. Teslim. السلام عليكم. بخير سيدي، لاباس؟ بخير سيدي. الحمد لله. بخير. الحمد لله. واش كان كدير ربي كان الوراق كاع المهمين. واش كتلقى ربي النمرة نك؟ قيد ربي. اييه. 066. اييه. 88. اييه. ما قال خير ربي. النمرة نو، تليفوني نو. ايوا ما راه سكر التليفون نك. فكي ربي النمرة la carte nationale. La carte. النمرة la carte nationale. واخا، كشي، كشي، كشي. درواتي. بسم الله. قال سيتي، قال سيتي. واه. متى كما يقال السيد هنا؟ ور فلاي يخفي. لا، لا. كيجا تطربوش تاد كان سرس زمو خيتي مازال. يوسف ما تقيل. واه. هو دوريكي أبلا يوسف بلعيد وبلقاسم. انت رايق، واه، كيسني ندير. هاكا، هاكا سيدي، هاكا. النمرة. إيه. صافي. بسم الله، بلاتي. هاك ربي. على مان. الله يرحم والديك. واخا. عاون ربي. امين، امين، امين. الله يهنيك. Ad aɣ-iɣfr Ṛebbi, Allah irḥem waldik. Allah irḥem waldik. Ḥanan. Yallah, yallah. Rix Danun. Rix aɣrum. Rix lfsṭ. Ɣar fk lxaṭr, ha Danun, ha lfsṭ, ha ccwa. Ɣar fk lxaṭr ar zik ṣṣbaḥ. Mani trit s ijnwin-ad? Ijnwin-ad ra tn-ssmsdɣ. Hati zik ṣṣbaḥ a igan lɛid. Is tggult ad tnɣt ṛṛuḥ? Mani ṛṛuḥ? Ma nṛuḥ rad nɣr. Hati ɣar tcuf, hati ɣar truḥ tafukt ra ibaddl. Is hati tmnit ɣar truḥ tafukt ra ig waya. Ha xur, ha ṣṣbaḥ. Is daɣ mu tɛjjbt kmmi, hati iɣ di tuckart di tacka s yat twal. Ha bu ḍḍu ra yawi 4000. Cɣel ɣar di tacka tilifun ra tkmml 100. Ala tasftut. Yallah, yallah. Ana di ssuq lxdmt, yallah. Alo. Ya gma Manzan, bixir? Manik an tgit? Ak isrbḥ Ṛebbi. Ma d illan a gma? Manwa? Ma d awa tinit? Is iṣḥa wawal-ad? Qa wa gma, iɣ iṣḥa wawal-ad, han tstahlat zzrda. Awa ak isrbḥ Ṛebbi. Yak ur ak imrwas d kra yaḍnin? Ntta. Awa ini-yi-d akk za gma ladris. Blati. Ḥay Amal 3. Ccariɛ Ɛebdellah Ṣṣenhaji. Raqm 105. Awa ak isrbḥ Ṛebbi. Allah ar daɣ trurt. Ak isrbḥ Ṛebbi, ak isrbḥ Ṛebbi a gma. Waxxa tira, ak isrbḥ Ṛebbi, ra tmẓr. Ay ɛawn Ṛebbi. Qa awal dax iɛdlna ya. Allah ra ɣ-tsfrḥt. Wa Rqiyya! Wa Rqiyya! Ma iga ɣ lmakan? Lmadani n Dadda Belɛid. Izimr, hati ɣ lkuzina. Mana ta izimr? Han Dadda Belɛid is ar gis nuful. Manza-t bɛda? Lmadani hat ɣ Ddar Lbiḍa. Xtad giɣ ijran ddurad, u jju giɣ tjri. Ṣṣbaḥ iga lɛid, tiwit amksi, ifka-tt ɣir i Danun. Ɣar ṣber hilli, ɣilad askiwn hati ilatn. Ur ra iffu lḥal, ar d iga lqaɣ. Ṭal, ar gik itnaẓ, kiyyi ad tnaẓt s ugayyu-nk. Is trit lmeɛqul, ḥtta nekki han isṣrm-iyi ulqaɣ. Ḥtta ṭṭalb hati skreɣ di ṣṣbaḥ, acku netta kan ad aɣ-iml ma illan. Iwa sidi, teslim ula lxaṭer-nk, ḥeqqan immut wul-nk. Fk a hilli lxaṭer, fk lxaṭer. Max lliɣ ad tezrabt? Ɣikad lli mu tsflt a Dadda Belɛid. Sɛid ameddakel-inu, mla d is ur iẓri yuk lmadani, ur ad iyi-t-inna. Awa tẓrit a Dda Belɛid? Hatinna kra sul iskr Ṛebbi ttawil lxir. Awa ma rad ak-iniɣ. Wellah ar iyi-tessefreḥt, ak issefreḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Iḥ iṣḥa lḥal is iga lejmaɛt ad lmeɛqul, kra iga-t aseggas, a Lḥasan a gma-nu, ra k-id-ilkem ulqaɣ-nk iḥ t-inna Ṛebbi ar tigemmi. Kra iga-t lɛid, in ca Allah. Ma ad iṣḥa a Dadda Belɛid, ur gis ma d-tinit, ra neftu nekki dik ad teẓret kulci s wallen-nk. Awah, ya zik ṣṣbeḥ iḥ t-inna Ṛebbi, ad ukan ẓẓalleḥ n ṣṣubḥ, nddu in ca Allah nekki dik, nawi alqaɣ i bab-ns, nawi-d lmadani-nu. Wah, manik ra teskrem ad teftum ṣṣbaḥ n lɛid-an? Ad teftum ad tlim ma tiɣrsi ma iɣers. Ha, Rqiyya, ma d fell-am iggran? Ɛlah izwar ddarm ulqaɣ lmadani-nu? Ḥaca a Dda Belɛid, nekki ur qṣdeɣ ɣikam. Allah ya wddi a Dda Belɛid. Lmadani izwar-d kulci. Is ma tskart, nekk rmaɣ-d s unfut. Zik ṣṣbeḥ iɣ t-inna Ṛebbi, hati rad nawi lmadani. Ya Ṛebbi, kfat lukan ulqaɣ-nna icc. Aggiḥ ur ifut, ixṣṣ yaḥ lmadani. Kr gddam-inu. Hayyi. Hayyi, ra dduɣ ad ẓẓalleɣ. Ggaɣ ad tfdert. Lefḍur ar d-iwrran. Hati ifulki, ad tajjit lefḍur, ar tẓallt. Kemm wjad hilli s iɣ d-iwrran. Yalla zayd, ar mun tmaṭelt. Uẓan, iɣ d-iwi Ṛebbi izwar-iyi-d ṭṭalb, in-as a sidi iqqel. Waxxa, zayd ukan ad nẓer ẓẓurt ad nekki ṭṭalb ad mani ɣa nteffeɣ. Cur helli, yat ssaɛa s ukad ak iqqaman, ra k iliḥ kiyyi ula nekkni. Ra k ineɣ, ra iftu s lḥebs. Ma ineɣ ra iftu s lḥebs? Yeɛni ra k ineɣ. Ay ineɣ rruḥ. Ra ineɣ rruḥ. Manza rruḥ, manza? Ma d ajmaɛ. Rqiyya, wjad-aɣ imekli s iɣ d nwerri. Wah, inna beɛda ɣar imensi. Ima imtli mani ɣ ntla ma d itwerrim. Jujad-aɣ ka kemm imekli. Ma x nra leɛyun, hati ddar Lbiḍa ɣid ka ɣ tella. Ma ass-nni s ra naf ma d aɣ ittasin lqaɣ ad. Zzigiz a dadda. Hati ssennaɣ, zzigiz ɣir tabɛayi. Awa yallah, bismillah. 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 Ak ihdu Rebbi ay argaz, han ra tgt rrwayd ugaym, tgit-aɣ tn ula nekkni. Sfeld ɣ iṭṭalb ssaɛt lli ur inni hati bnadem iḥrem ula iḥella. Askiwn as inna, hati ilatn. Is tlid d ugayyum, trit ad tnɣt rruḥ? Tɣzalak, is trit yad lli ki ad tnɣt rruḥ? Hati ur tkemmar ad immal ma ra tskar. Iɣzal, hati ur tkemmar ad as immal ma ra isker. Fiski, ur tessent ma s ar k iqqen, han kiyyi ad tnɣt rruḥ. Tɣzalak, han kiyyi is trit ad tnɣt rruḥ. Ajjit ad akk ur ifis. Zayd, zayd ẓer ma illan ɣ lbab. Ur itmnat. Ha, han ɣwi, kiyya mut nri. Ur itmnat. Han ɣwi, kiyya mut nri. Fis, bilḥs. Fis, bilḥs. Yallah. Yallah. Bismillah. Bismillah. السلام عليكم daɣ. Mbark ɛwacrkum. الله يبارك فيك a wd aṭṭalb. Is ɣinn illa Rebbi Ssi Ɛumar, ad t-iwiɣ ad as-ddaɣ kra isafarn i ulqaɣ lli. Iɣ t-inn sul tufit, ḥaqqan ad ɣir ɣi lbulis. Zayd, ad kem-isserbeḥ Rebbi, in-as ad mri ṭṭalb. In-as hati sliɣ-t-id, iwiɣ ad as-ddaɣ kra isafarn, ad ten ɣar iẓer ulqaɣ, ra ig lmadani. Wa yad ad ten iẓer lmadani, ra ig alqaɣ. Ṣafi. Ay ig lmadani alqaɣ, neɣ d ig alqaɣ lmadani. Zud, zud. Ah, ṭṭalb. Ma ɣ ur tujit kemmi ṭṭalb, yusi taẓayt igellin. Hati irmi. Sers ṭṭalb. Sers, sers. Awa teẓrit ɣir lmadani lli igan amexlaw, ar itfham. Mẓẓi bik ṣṣbaḥ ad ukan usiɣ taẓayt. Ur teẓrit hati yettenfut. Hati isenfa. Amma iɣ t-nejja s ɣemka. Hati igellin ur ma isenfu. Irmi. Ṭṭalb. Is d kemmi ula tefhamt, tujjit ṭṭalb igellin yusi taẓayt, tessakit-tent, ur teẓrit ad as-tefk. Ad aɣ-ikks Rebbi lbaraka, ad aɣ-ikks Rebbi. Ha. Wa Rebbi ma, maci ma yuf nɣiya. Is d ɣika tlika, neɣ d ɣika. Hada ودي. Zri ɣika. Bismillah. Tigmi n Ɛumar? Iyyah, tigmi sayas. Si tḥemmel zzman kci. Bismillah. Ad kem-isserbeḥ Rebbi. Bismillah. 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 Awa ma rad am-iniḥ, rwin-aḥ ifalan. Hat Rebbi waḥ azzal lqaɣ-nnes, ay ikf lmadani-nneḥ. Ar as bedda ttiniɣ, argaz ayan ur d alqaɣ, mic ur a isflid. Alqaɣ-inu. Manza alqaɣ-inu? Iwa teẓrit, wa iɣ am nniɣ han Sidi Menṣur icqa, ar ittinit uhu Sidi Menṣur, ar gik itnaẓar tnaṣugoy. Hati, yak ur t-id-iga sul alqaɣ. Yak teẓrit. مرحبا بكم. بركت. بسم الله. بسم الله. بسم الله. Tigmi n unayad. بسم الله. بسم الله. السلام عليكم. بسم الله. السلام عليكم. بسم الله. Manza lmadani-inu? Yak ur da ukan isnjla ɣ ladris. Akka wdi ṣṣbeḥ Rebbi. Trurt sul lmadani iga alqaɣ. Uhu ya Rebbi, hati iska tɣelṭ. Hanni zimmerna li mut ɣer-s. Hat Rebbi win ka iga. Han Ṛebbi lmadani, hat Ṛebbi iwi-ya iga. Ɣar kiyyi tekkit tamazirt, nekki kkiɣ tamazirt, yut-aɣ-d leḥma, xelḍen ifalan, ur yad zun nsell qbel teḥt tagut. Hiya kiyyi ɣilad a ṭṭaleb. Is a gigi teḍsat, yak? Awa ɛla sslamt-k, la ɣ-k ad fhemt. Max mani ɣ illa lɛilm lli rad irar bnadem a gis immer? Yak. Ay iɛezzu Ṛebbi ṭṭleb a wa illi tn-igan. Imma kiyyi, ibayn gik is kra lmucaɛwida tgit. Ut lbab, berra. Yalla, berra. Berra. Ɛla sslamt-k a yiwi, ɛla sslamt-k. Sut a yiwi, a yiwen ɛemmi-k. Ɛla sslamt-k a yiwi. Mnzakin. Ɛla sslamt-k a yiwi. Ɛla sslamt-k a yiwi, ɛla sslamt-k.